Je suis un enfant du Sahel et je pense qu'il nous faut une photosynthèse du changement vers une renaissance verte. Mais l'espoir est une graine qui germe même sous les bétons de l'indifférence. Nous sommes les mycorhizes de la nouvelle Afrique, connectant les idées comme des racines solidaires. L'ère de la révolte a sonné, et si la colère est un crime, alors que les bourreaux me jugent. À nos dirigeants, je lance ceci: l'histoire vous jugera, et ce jour-là, aucun bunker ne peut vous protéger. L'Afrique mérite de vrais leaders, pas de porte-voix, assez de ces fantômes en costume qui hantent les palais présidentiels. L'Afrique n'a pas besoin de scribes pour noter les volontés des autres, mais des sculpteurs pour forger son propre destin. Et pour cela, il nous faut une rupture radicale avec les colons et les partis politiques. Un jour, l'histoire les classera non parmi les héros, ni parmi les traîtres, mais parmi les invisibles, les oubliés et les moutons. Notre colère est une sève qui monte, prête à faire éclore un printemps de justice climatique. L'avenir se construit comme un écosystème solide, enraciné dans la tradition, mais tourné vers le courant du progrès. Je vous parle de la pollinisation de la résistance, car chaque jeune militant est un baobab en germination, silencieux aujourd'hui et inébranlable demain. Nous pratiquons l'agroforesterie politique en enracinant la justice sociale tout en faisant pousser des alternatives économiques. Nos mots sont des graines de baobab, lourds de sens, capables de traverser des siècles. Nous exigeons des comptes rendus qui poussent comme des champignons après la pluie, pas qui se fanent comme des herbes en saison sèche. Je vous parle du grand reboisement de conscience, où nous tisserons des lianes de résistance assez solides pour étrangler leur machine infernale. L'Afrique de demain sera un jardin, diversifié dans ses essences, uni dans son écosystème, inébranlable dans ses racines, car chaque goutte de sève qui monte vers la canopée est un défi à la gravité de l'oppression.